Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Туннэ кылдэм шуг югдурын IT, ужбергатон, лэсьтӥськон удысъёсы юрттэт сётон амалъёс чакламын Россиын. Кыӵеесь, вералом. Россиын поттэм продукцилэсь ӟечлыксэ эскерозы Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Соос быдэс шаерысь 700 вузкарон интыосы вуылозы. Колониын пытсэт интые одно быдэстоно ужъёсъя центр. Кыл кутон улэ кыскем 60-лэсь ятыр адямиос Ува ёросысь поттэм предприятиосын тыршо. Зарни но азвесь сӥньысъёсын пужъятскон амалэн тодмато Якшур-Бӧдьяос Ижкарын улӥсьёсты. Адӟытон калык творчествоя юртын усьтӥськиз. Туннэ кылдэм шуг югдурын IT удыслы нимысьтыз юрттэт чакламын Россиын. Со сярысь указ юнматӥз кунлэн азьмуртэз Владимир Путин. Туала вакыт IT ӧрлэн тужгес но азинскон дырыз. Ижкарысь техникая кун университетэ дышетскыны пырыны малпасьёс пӧлысь арысь аре бадӟым вожвылъяськон луэ. Та удысысь ӧнерчиослы кулэясько быдэс дуннеын. Капчиятонъёс со понна ик ӵектэмын. Дышетскем муртъёс кунгож сьӧры медам кошке, абитуриентъёслэн лыдзы мед йылоз шуыса. Озьы IT ӧръя ужбергатӥсьёслы капчиятэм кредитъёс ӵекто, табыш поттэм понна выт тыронлэсь мозмыто. Собере матысь куинь ар ӵоже ужазы нокыӵе эскеронъёс уз ортчытъяське. Нош ӧнерчиослы капчиятэм ипотека но армилэсь отсрочка чакламын. Ӵапак али аресъя призыв улэ шедись воргоронъёсты Украинае келялозы шуыса ивор вӧлмытӥське вотэсысь мерлыко герӟетъёсын но мессенджеръёсын. Повесткаос вуо, но со тулыс призывен герӟаськемын, ивортэ «Война с фейками РФ» портал. Егитъёс ожгар частьёсы вуозы оштолэзь пумаз гинэ. Элькун кивалтэтлэн но тӧролэн пресс-службазы но чакласькыса оскиськыны куре Украинаен герӟаськем иворъёслы. Соосын тодматсконо эскерем бамъёсын. Кылсярысь, «СтопФейк» улос порталын. Соин ӵош Кун Дума Россиысь ожгар кужымъёс сярысь пӧяса гожъяськисьёслы кыл кутон катчектосэз юнматӥз. Озьы калыкез алдась ивор вӧлмытӥсьёс 700 сюрсысен 1,5 миллион манетозь штраф тырозы яке куинь арозь пытсэт сьӧры шедьыны быгатозы. Россия кивалтэт лэсьтӥськон удыслы но юрттэт чаклалоз. Со сярысь вераз кун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Марат Хуснуллин улосъёсын кенешонын. Шуг югдурын ужан радлык дасямын луоз та нуналъёсы. Кагазын валтӥсь ужпум — улонниосын рынокез утён. Соин пуктӥськисьёслы ӵектэмын луозы кредитъёслэсь процентъёссэ ворсаны чаклам субсидиос. Со сяна Марат Хуснуллин пусйиз: юрттэт луоз ипотекая программаосъя но. Одно ик азьланьтӥськозы мерлыко объектъёсты но сюресъёсты выльдонъя программаос. Но есть отрасли, где мы можем точно совершенно не снижать темп, а даже увеличивать. Это относится в первую очередь к дорожному строительству, это относится к работам, связанным с капитальным ремонтом. То есть те, что работы не имеют большой части импортных материалов и составляющих, можно спокойно продолжать дальше. И более того, не просто продолжать, их надо форсировать и увеличивать объём. Улос кивалтӥсьёслы косэмын валтӥсь пуктӥськись объектъёсты эскерыса возьыны, нош лэсьтӥськон материалъёслы будӥсь дунъёс сярысь иворез одно ик вуттоно антимонопольной службае. Марат Хуснуллин пусйиз, та вакытэ вузкарисьёслэн дунъёссы 20-30 процентлы йылтыны мугзы ӧвӧл на. Колониын пытсэт интые одно быдэстоно ужъёсъя центр. Со Ува ёросын интыяськемын. Татын 2019-тӥ арысен кыл кутон улэ кыскем 60-лэсь ятыр адямиос ёросысь пӧртэм предприятиосын тыршо. Кино, спорт, да, футбол увлекаюсь, смотрю футбол. Ну, когда наши команды участвуют в европейских турнирах. Ноутбук пыр футбол учконлэсь Михаил Баталовез татын но кин уг алыз. Со кат тӥямез понна 13 арлы пытсэт сьӧры сюриз, укмыссэ колониын ортчытӥз. Нош кылемзэ ужанъя нимысьтыз центрын. Я считаю, что именно это благо. Я привыкаю к свободе. Допустим, я очень долго был в колонии, и поэтому для меня бы на свободу было даже сложнее, но сразу стараюсь вести достойно, чтобы уже нормальную жизнь начать после освобождения. Таӵе кыл кутон Россиын улонэ пыӵа берло вить арзэ. Удмуртиын кутӥське 2019-тӥ арысен. Ӵапак со дырысен Ува ёросысь куинетӥ колониын усьтӥськиз нимысьтыз центр. Татын пытсэт одно быдэстоно ужъёсын воштэмын, нош улон радлык общежитиын выллем. Со сяна, кат радлыкез тӥям муртъёслэн вань мобильной телефонъёссы, уксёзы. Соос асьсэлы асьсэос дасяло сиён, со сяна валамон ужало. Ну, милям предприятиын ужало 12 кузя адямиос. Кызьы верам потэ, ведь соос тоже оступиться каремын. Соослы юрттыны кулэ. Одӥг туж визьмо кино учки вал мон. «Чемпион» нимаське, вал сярысь со. И пияш атаез кулэм бӧрсьы кышномурт доры вуэ но со юа: «А малы тӥ монэ ужаны кутӥды? Номыр но шуг ен та адямиос уж кадь. Вот соин ик со адямиос ми дорын туж кулэмаос ке. Соос ведь не только милемлы юртто, асьсэлы самое главное юртто. Колония но Уваысь кӧня ке предприятиос куспын огкылъёс кутэмын. Пытсэт улэ сюрем адямиос ужало тэльлэсь, продукци поттӥсь, лэсьтӥськон, йӧллэсь сиён дасясь предприятиосын. Уждунзылэн 5-ысен 20 процентозь люкетэз кунлы кошке. Мукетсэ соос асьсэлы кельтыны быгато. Кырыж сюресэ котькин но быгатэ султыны, а татын соос туж умой асьсэзэс возьмато. Одӥг нуналзэс но уг кельто ужатэк, весь потало ужаны, туж тыршыса умой ужало. Туж ужасесь пиос, умоесь, каньылэсь, коллективен туж быгато ужаны. Туннэ центрын 65 адями улыны но ужаны быгатэ. Лыдпус ичи ӧвӧл, со луонлык сётоз кыл кутон улэ кыскем Удмуртиын улӥсьёсты шаерамы ик судлэсь пуктэмзэ быдэстыны. Лена Слесарева, Дмитрий Вороновнин, Павел Яскин, «Иворъёс». Россиын поттэм продукцилэсь ӟечлыксэ эскерозы Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Соос быдэс шаерысь 700 вузкарон интыосы вуылозы. Таӵе эскерон «Демография» йӧскалык ӵектослэн люкетэз луэ. Со кунын улӥсьёслэсь тазалыксэс юнматонэн герӟаськемын. Соин ӧнерчиос чаклалозы нуналлы быдэ кулэ луись сиён-юонлэсь ӟечлыксэ, шараялозы, тырмыт-а отын витаминъёсыз, минерал но микроэлементъёсыз. Роспотребнадзорлэн лабораториосаз вуттэмын луозы нянь, макарон, кеньыр но колбаса пробаос. Эскеронъёслэн нырысетӥ йылпумъянъёссы дась луыны кулэ гужем. Укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслэсь ОГЭ сётонзэс кык нуналлы люкыны быгатозы. Просвещенияя Россиысь министерство но Рособрнадзор сыӵе воштӥськонъёс пыртонъя ужкагаз дасяло. Соя ОГЭ-ез санитар куронъёсты чакласа радъяны луоз. Эпидем югдурез санэ басьтыса ик ЕГЭ сётон расписание но кылдытӥськоз. Со туннэ тодмо. Нырысь валысь чакламъёсъя, соослэн валтӥсь люкетсы 26-тӥ куартолэзе кутскоз. Нырысетӥ тулыспалэ 11-тӥ классэз йылпумъясьёс экзамен сётоно тодметъёсты быръизы ини. Завьял ёросысь Шор Постол школаез туэ йылпумъясьёс Россиысь вань огъёзъёссы сямен ик 11 ар ӵоже басьтэм тодон-валанъёссэс бугыръяны, будэтыны рос-прос басьтӥськемын. Огъя кун экзаменъёс кутскытозь сокем ик, дыр, трос кылемын ӧвӧл ни. Коронавирусъя эпидем югдур ӧз уродмы ке, нырысетӥ экзаменъёссы география, литература, химия 26-тӥ куартолэзе кутскозы. Та дырлы выпускникъёс экзамен сётоно тодметъёсты быръизы ини. Мон сдавать карисько русский язык но математикаез, но быръи историез но обществознаниез. 11-тӥ класс быдтӥ ке, мон тодӥсько, кытчы пырыны, но нокинлы но ӧй вера ини. Математика но ӟуч кыл — одно сётоно тодметъёс. Мукет кыксэ пиналъёс асьсэос быръё. Со предметъёс вылӥ дышетсконэ пырыны кулэ луозы. Шор Постол школаысь тямыс пиналъёс пӧлысь ӝыныез техникумъёсы но колледжъёсы пырыны малпасько, нош кылемез дышетсконзэс Удмуртиысь вузъёсын азьланьтыны мылкыд каризы. Ньыль предмет гинэ туэ 11-тӥ классын дышетскисьёсмы выбрать тӥзы, со информатика, обществознание, история но литература. Вот сыӵе предметъёслы дасясько. Вань консультациос, селективный курсъёс шуиськомы ми соосты, соин ик дышетӥсьёслэн но, пиналъёслэн но вань возможностьсы татын, школаын, дасяськыны. Со понна информатикая кабинетазы ӵыж выль 15 компьютеръёссы вань. Пиналъёс ЕГЭ-лэн сайтаз пырыса, вань заданиосты быдэсъяло. Большой плюс работы на компьютере в том, что бумажный вариант не даёт нам возможности видеть обновление материалов. В интернете же можно найти все доступные материалы в демо-версии, обновлённые версии. Ну и ребята с большой радостью занимаются. Ребята сразу могут увидеть свой результат, оценить свои возможности, ну и в дальнейшем построить свои планы по подготовке. Туэ ЕГЭ сётонлэсь куронъёссэ кужмоятон сярысь Рособрнадзор уг вера. Озьы бере, экзаменъёс азьын ПЦР-тестъёсты уз куре. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». «Анай кылы вуоно уженера» — таӵе нимын сочинение гожъязы удмурт пиналъёс. Дышетон удысысь йӧскалык ужпумъёсты эскеронъя институтэн радъям конкурсэ пыриськизы Удмуртиысь но Татарстанысь нылпиос. Вылӥ дунъет басьтӥз Пичи Пурга ёросысь Ильинск школаысь тямысэтӥ классысь Виктория Крыловалэн ужез. Удмурт нылпиосты анай кылынызы визьнодаме потэ, мон визьнодась луо. Возьмасько ни, ку укмысэтӥ классэз йылпумъяло, отчы арлэсь кема кылиз на, шуэ со, Можга педколледже, пе, мыно но, и сое быдтыса удмурт нылпиосын ужало. Сыӵе малпанэ мынам, шуса, тӥни озьы гожъя со. И школаын но мылысь-кыдысь пӧртэм-пӧртэм конкурсъёсы пыриське со. Зарни но азвесь сӥньысъёсын вашкала амалэн пужъятсконэз улӟытӥзы Якшур-Бӧдья ёросын. Ужзэс «Бӧдья позумент» ӵектос улсын улонэ пыӵатӥзы. Та вашкала амалэн тодматскыны луэ Ижкарын но. Калык творчествоя юртын позументэн быдэстэм киужъёсын адӟытон усьтӥськиз. Чильк-вальк кисьтаськись пужыосын тодматскиз Вероника Ваулина. Туж зол знак, солэн ньыль палаз потэ крест виллем солэн, и со как бы обережный, и со по наследству сётӥське вал нылъёслы. Якшур-Бӧдья ёросысь чеберлыко киужъёсъя юртысь кибашлы Светлана Загребина «Бӧдья позумент» адӟытонэ ог дасо ужъёссэ вайиз. Ваньмаз позумент амалэн быдэстэм пужыос, соос чильк-вальк кисьтасько. Позумент — со азвесь яке зарни сӥньысъёсын пужыятон. Сое нуо басмалэн азьпалтӥз и мукет сӥньысэн сое вурыло. Со сӥньысэз мукет сӥньысэн вурыло басма борды. Соин со пӧртэм. И со тыриське мукет сямен, мукет районъёсын со тыриське мукет сямен, нош милям со мукет сямен. Лыдъяса сӥньысэз, кык сӥньыс, кык-а, ньыль-а сӥньысэз лыдъяса, со тыриське котькуд сӥньыс вылэ, со туж кема лэсьтӥське. Оглом адӟытонэ позумент амалэн лэсьтэм ог 50 ужъёс ваемын: дэремъёс, сумкаос, чеберманъёс, йыркертэтъёс но трос мукет арбериос. Нош ваньмыз кутскиз та вашкала пужыятэм басма бордысен. Якшур-Бӧдья ёросысь кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчи Людмила Щинова тае ӵужанаезлэсь адӟем. Туннэ та позумент ёросысь шаертодонъя музейын интыямын. Солы туж синмаськиз, абдраса кадь учкиз, что со азвесь сӥньысэн пужыятэмын вал, ноку но адӟылэмез ӧй вал. Собере сое со утчан-эскерын кутскиз, ветлӥз Ижевске этнографический музее, книгаосысь, литератураысь утчаськиз, и каллен сое кутскиз пужыятыны. Дышиз сое пужыятыны, кинэ ке сое дышетын кутскиз, но дышетыны туж шуг вал, сое кема пужыятоно, секыт. Та аспӧртэм пужыяськон амалэз ёросазы улӥсь нылкышноос пӧлын эшшо паськытгес вӧлмытыны быгатӥзы. Луонлык сётӥз «Бӧдья позумент» ӵектоссылэн грант утэмез. Кибашлыослэсь ужзэс капчиятон понна басьтэмын кулэ луись тӥрлыкъёс. Кылем арын 30 мылкыд карисьёс позумент амалэн пужыяськыны дышетскизы. Туннэ адӟытонын соослэн но ужъёсынызы тодматскыны луэ. Мастер-классэ пыриськемъёс пӧлын Якшур-Бӧдьяысь журналист Вера Вахрушева но. Техникаез но тунсыко, шуко, нырысь секыт. Узоръёссэ но валаны секыт вал, кызьы со лэсьтӥське, пичи пиналъёсын школаын урокын кызьы пукиськод ик кышкаса. Отын но, а сэре всё. Кутскиськод ке соин ужаны, со кема но ӧвӧл кадь, пот ни тыныд кема шуыса. В общем, тӥни со пельгосме но браслет кия мон ведь пужыятӥ ке, мыным со, ну, кык арня, куинь арня оло луиз. Ӵектослы луыса, кибашлыос куать гуртъёсы экспедицие потазы, ышем 28 пужыосты шедьтӥзы, соосын бичет поттӥзы. Озьы ик печатламын зарни но азвесь сӥньысъёсын пужыяськон сярысь пособие. Адӟытонын туннэ мылкыд карисьёслы позументъя мастер-класс радъязы. Позумент — та ёрослэн брендэз луэ ини. Ижкарысь калык творчествоя элькун юртын «Бӧдья позумент» адӟытон ужалоз оштолэзёзь. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Турлы миндэръёсты витё Алнаш ёросысь чеберлыко киужъёсъя юртын. Отын «Миндэр-подушка-валик» нимо конкурс-адӟытон радъяло. Отчы ёросысь вань мылкыд карись усточиос но киынызы быдэстэм миндэръёсты вайыны быгато. Арлы кык пол но, куинь пол но кытӥяз луэ, милям та уже традиция. Ёросысьтымы кибашлы адямиосын ми люкан турттӥськом сыӵе адямиосыз и ортчытъяськом сыӵе ёрос конкурсъёс, адӟытонъёс и пӧртэм темаослы луо соос. Тани таиз милям нимаське адӟытонмы, конкурс-адӟытон луоз со, со нимаське «Миндэр, подушка, валик». Конкурсэ вайыны луо пӧртэм амалъёсын быдэстэм миндэръёсты: пужъятыса, вурыса, чильпаса, куыса, турлы пужыосын чеберъяса. Конкурс-адӟытонэз радъясьёс кибашлыослы киужазы саклык висъяны ӵекто этноамалъёсты. Ужрадзылэн ужпумез — ёросысь кибашлыосты данъяны, выль нимъёсты усьтыны. Со сяна, удмуртъёслэн вашкала сям-йылолъёсазы кутӥськись миндэрен герӟаськем пуштросэз сярысь но тодэ вайытыны. Туннэ турлы миндэръёс кутӥсько юрт пушкез чеберматон но яркытгес карон понна. Нош удмурт сямъя, кылсярысь, сюанын выль кен эмеспилэн юртаз пырыку, нырысь ик миндэр вылэ лёгиське. Кузпалъяськемъёс ӝӧк сьӧрын миндэр вылын пуко, улонзы небыт мед луоз. Адӟытон усьтӥськоз 1-тӥ оштолэзе, вормисьёсты данъялозы толэзьлэн пумаз. Таӵе иворъёсты дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.